di 40 minuti per un guasto temporaneo a un impianto di circolazione. Il treno regionale veloce 38 72 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia, diretto a Firenze Centrale, delle ore 7:34, è in arrivo a binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 38. Il treno regionale 16718 di Trenitalia, delle ore 7:44, per Conegliano, è in partenza dal binario 3. Ferma a Lancenigo, Spresiano. Il treno di Fiat 237 IRC, delle ore 7:45, proveniente da Cento e diretto a Venezia Santa Lucia, è in arrivo al binario 7. Sì.